Mariano Razo nivel. Tengo miedo de abrir esto. Miren lo que llegó por correo. ¿Es un tesoro o es basura? Mariano Razo abre la caja misteriosa. A ver qué habrá dentro de la caja. Eso lo descubrirás al final de este video. Pero antes deja like y sígueme si amas a tu mamá. O si no te aparecerá esta araña en tu cama. En las últimas horas se está haciendo muy viral un video de ¿qué hay en la caja? Mariano Razo y el descubrimiento más loco. La reacción de Mariano Razo al abrir. Esto no tiene precio. Esto es increíble y quedarás impactado. A continuación te mostraré el video. Ten mucho cuidado porque te sorprenderás. Esto es una caja misteriosa. ¿Y qué habrá adentro? Es un secreto. Hay que meter la mano y adivinar qué es. Primero lo intentará Pato. Ok, voy a intentar adivinar qué es. Tengo mucho miedo. Me estoy muriendo, lo noto, te lo juro, veo la luz, ¿Qué rayos? Pato no supo qué había adentro. Pero ¿será que Diosdado logrará adivinar? No sé qué está pasando, pero bueno. Ya me arrepentí, puede ser cualquier cosa con este, bro. Ahí va, ok. ¡Oh, su máquina! Ok. También quiso intentarlo Mau. ¿Y por qué se me queda viendo así? No me lo esperaba. Y por último lo intenté yo. Estoy nervioso y yo ya sé qué hay acá adentro. Estuvo horrible, yo fui el peor, güey, ya sabía. Les voy a enseñar qué hay en la caja, pero solo si se suscriben ahora mismo. No se imaginan lo que hay aquí adentro. Uy, súper, muchas gracias. Pues ahí les va. 1, 2, ¡tarán! Es una máquina de toques a todo poder. Cuando metían la mano les daba un toque horrible. Esos bastardos me mintieron. Si adoras a tu madre, dale me gusta a este video y suscríbete. Si te gustó este video, demuéstranos tu apoyo suscribiéndote. Sígueme para más videos como este.